Ganar Vida, un espacio para cuidar lo más valioso, la salud. Bruxismo, apretamiento dentario, el rechinar de dientes, trae muchísimas complicaciones para la salud. Le hemos convocado a la doctora Carola Aguilera. Bienvenida, doctora, una especialista en bruxismo. Bueno, Anina, muchas gracias. Hoy vamos a hablar de bruxismo, que es el apretamiento de dientes de una forma continua en la cual se hace esta constancia, trae un montón de consecuencias a nivel bucal, a nivel muscular, a veces neurológico, auditivo y en casos severos posturales. Muchos trastornos. Ahora, hablemos de los tipos de bruxismo, porque por ahí uno dice el rechinamiento de dientes que se escucha cuando la persona está durmiendo, pero ¿hay diferentes momentos del día en que la persona puede bruxar? Sí, correcto, puede bruxar de noche. El nocturno es el primero que comienza. Y hay uno que es diurno, que no es percibido por la persona y también es nocivo. Aunque el más importante y el más destructivo, digamos, a nivel dentario, es el nocturno. Hablemos de las consecuencias, doctora. ¿Se pueden quebrar dientes, piezas dentales? Sí, se quiebran dientes, fracturan arreglos, se expone raíces dentarias, hay pequeñas lesiones a nivel del cuello del diente, entonces se expone la raíz dentaria, lo que da mucha sensibilidad y se termina la fractura dentaria o fractura radicular, que es la más grave, porque hay pérdida de la pieza dentaria. Doctora, ¿y afecta también la postura corporal? Claro, porque se producen contracturas musculares, entonces el cuerpo va tratando de equilibrarse para compensar esa contractura, entonces se va equilibrando hacia la cervical, hacia los hombros, después en casos más avanzados, caderas, entonces hay todo un problema a nivel de la columna vertebral a partir de un desequilibrio que empezó en la boca. Doctora, vamos con el tratamiento. ¿Cómo se trata el bruxismo? ¿Tiene solución? Sí tiene solución. Se controla primeramente con una placa de relajación, que es la que se usa durante la noche. Hay diferentes tipos, pero la más común es durante la noche. Esa se va haciendo controles para ir tratando de encontrar el punto de relajación de la persona y de la mandíbula. Después de este tratamiento, si la sintomatología lo permite, se va avanzando y hay tratamientos ya definitivos, vendrían a ser como un tratamiento ortodóntico, tratamiento de rehabilitación bucal integral, reposicionar piezas faltantes, o sea, se hace un tratamiento integral de la boca para volver al equilibrio inicial, que es el que tiene cada individuo desde que nace, que son todos los parámetros naturales que tienen para protegerse del bruxismo. Este bruxismo los rompe, por eso necesitamos reconstituirlos después del tratamiento con la placa de relajación. El posterior sería este tipo de rehabilitación total, integral. Bueno, vamos a dar las formas de contacto de la doctora Carola Aguilera. Su consultorio está en la calle de Anfunes 429 en Río Cuarto, un teléfono fijo 358 47 026 72 o un WhatsApp 358 54 89 24 8.